Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Alhamdulillah, kelar juga nih packingin paketan si abang. Tinggal manggil dah. Abang! Bang! Mana tuh orang? Ada apa, Nor? Nih, paketan lu udah siap. Lu ngapain di rumah ngajedok ayam? Mendingan nyari duit nih antar paketan. Gua lagi nanggung jasa, ono. Eh, ngapain emang, Bang? Liat infotainment, buset sama nopo-nopo. Si Andi nama El Bara. Kepel mata gua meleleh. Itu mah sinetron favorit gue, Bang, sekarang. Iya. Aduh, seru jasa, ono. Meleleh mata gua. Aduh. Itu si Al, mirip lu kan? Aduh. Bisa aja lu, Nor. Nor, gua udah pergi dulu nih ya. Ya udah, nih, antar di paketan. Iya. Itu songkok tuh tukar dulu tuh pakai kupluk. Aduh, ya lupa ini kain lagi nyangkut ayah. Ih. Bukan apa-apa, Nor. Gua mah panas di jalanan. Takut jenggot gua kelinting, kepanasan. Ya udah, lu hati-hati ya, Bang ya. Gua berangkat dulu ya. Ya hati-hati, Bang. Salim lu. Eh, kebalik, Bang. Ya lu. Nyari duit nih, paketan mahal ini. Yang ini mah nih deket kampung sebelah. Ini mah nih agak jauh nih seberang. Ntar gua pulang agak lamaan ya. Bukan apa-apa jauh ini, seberang. Hati-hati lu bawa paketan mahal ini. Jadi gebrak-gebrak, kaget. Sawan bangke ikan. Ikan cupang lagi trending selama ini. Bukan apa-apa. Tuh gua berangkat dah. Ya, hati-hati, Bang. Assalam. Bismillah dulu, Bang. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Biar selamat sampai tujuan. Amin. Gua berangkat ya. Ya, Bang, hati-hati, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pagi-pagi antuk udah diulbit lagi yang emak. Aduh, anjing. Anjing udah, pipis. Alhamdulillah sampai juga nih kampung sebelah. Gua anterin dulu paket adanya. Dasar ini paketan. Ya alhamdulillah sih. Ada aja rezeki mah iya. Aduh, ada yang bawa lagi. Ribet jasa. Anterin dulu paketan ini. Awewok. Aduh, kerjain lah. Liatin awewok ya. Pasti kaget. Aduh, jahilin. Alhamdulillah, udah kelar satu. Mana sini ribet. Belakang deket inilah, depan nggak jatuh kali. Lanjut, oke. Cih, jatuh. Tebak angin kali ya. Aduh. Jatuh mulu, Bang. Udah diem-diem lu, deket doang. Buru-buru nih, jauh nih. Diem ya. Cih. Ganjen jasa. Pegelin. Numprai sini orang mah. Cih. Udah duduk sini lu, diem-diem. Pegangan, ya, jangan sampai jatuh, pegangan. Buru-buru. Dah. Diem lu, diem. Cih. Ini mah ada bangunan sama Medi. Aduh. Lelewok, nyekulin lu, aduh jahit, mayan paketan. Ada ini mah kecalah mobil itunya, kecil malam babe. Bang, ini si Jantu kemana, Bang? Dari tadi nih suruh beli terasi. Woi, mentang-mentang HP baru itu mainin HP Wah, mulu. selalu main toyor-toyor aja. Ini si Jantu kemana? Gue suruh beli terasi, orangnya kemana tahu? Lagi lu nyuruh belinya di mana? Lah di warung lah, masa di tukang ikan, Bang? Jajan nyasar lihat. Woi. Lihat bocahnya. Woi, be. Ya, antuk. Bawa apa aja, Bang? Mana lu gua suruh beli terasi mana? Udah, ya, nggak penting terasi mah. Antuk dapat paket. Lu dapat dari mana lu? Lah iya. Kebiasaan itu dari dulu main rahasia melulu. Ayo, Be. Ya, kita bongkar. Nih, pati mobil. Aku Boleh juga, Be. Boleh juga kita antuk bongkar. boleh nemu mobil. Paling juga boleh mungut. Iya, udah bongkar, Be. Be, bongkar, Be. Ayo, Be. Bisa, Be. Be. Bongkar ini. Oh, Be. Apa nih? Itu cutter tadi ada nggak? Nggak ada. Mobil, mobil nih, Pakai mobil. kunci rumah aja, Be. Udah, Be. Mobil, mobil. Cepetan Iya, apa? Be, siapa tahu perhiasan, Be. Waktu mah kedemenan lu. Perhiasan. Mobil, mobilnya, mobil ini mah. Mobil, udah. Aduh. Udah buka, Be. Buruan, Be. Aduh, jadi nggak sabar, Be. Ya. Bener nggak nih? Lu dapet dari mana kayak beginian lu? Tuh. Antuk boleh nemu. Malah susah bener ini. Jangan-jangan isinya ini nih barang mahal kali ini. Susah Iya. bener bukanya sih, rapat banget ini. Berlian, Bang. Berlian. Wih. Apaan ini? Masya Allah. Dapat apa? Ya, lu mah. Dapet kayak begini kayak begituan dari mana itu? Sampah lu bawa pulang. Aduh, Keren antuk mobilnya. yang disuruh nyak lu beli nggak dibawa. Ini perut babe udah keroncongan tinggal nungguin serasi doang. Gara-gara antuk semua paket lagi. Ah, lu mah kebiasaan tuh. Ojo. Halo, Vale. Salim, salim. Vale, lu kayak anak cebong. Iya. Ya, nyak, nyak. Yang rese sih buru-buru pada datang. CS antuk. Aduh, ampun lah. Lu kenapa orang kayak beginian amat? Aduh, ampun dah, nyak. Wale. Apa? Lu ganteng amat mau kemana? Diam dulu biar nggak celek. Kepo. Kodok, kodok, kodok. Ya Allah. Orang tua lah. Ojom, Ale. Mau arah emang. Mae. Enak apa? Anak eyengnya, eyengnya. Ada, oh, tadi eyeng. Bukan. Apa? Entil, entil. Oh. Udu, udu. Ya Allah. Lah itu ngomongnya cocok. Maklum, masih bocah. Bocah. Ya, ya. Nih, kelelengnya. Tapi banyak ya, anak ya. Ulung anduk lo keling. Mana lu? Main deh, kayak olong-olong. Tadinya nyasar nih ntarnya. Babe doain dah. Babe doain amat. Ya kan lu tahu sendiri ya. Dia masuk kamar aja sering nyasar ke kamar kita. Lagi main. Udah, bener dah, mana? Berisik pada lu. Lu. Hati-hati lu jangan tuh, lu sejatuh jangan lu kerjaan melulu. Esah. Usah. Nggak jelas. Ini langsung jasa. Babe juga disuruh cium tangan. Acara besok deh. Salah, udah, salah, dah. Aduh. Ya. Dah, milih biangan Ocem sama Ale yang ana dah. Pilih. Nih yang Ocem ya. Oh, Ale, sama tuh kayak mirip jengkol. Udah, Wale, udah. Ini ya, nih yang antuk ya. Ocem warna hijau. Hijau apa hitam? Belang-belang. Belang-belang katanya. Lu. Ini lu. Nah, ini antuknya, ini Ale. Oke. Ikut. Cocok ya. Siapa? Tetep yang menang ya. Ale nang. Ale. Enggak, Ocem Ale duluan. Iya, Ocem duluan. Ale ono dulu. Tinggal, tinggal. Ale ale Ini ini. hilangan antuk nih, yang antuk. Nih, ayo Ocem nain. Oh, salah. Biji jambu. Ayo Ocem nain. Bucet abek edecet Ocem mah. Jolo. Halo kaca. Iya. Ya, mau untuk aja nih. Ah, udah tadi. Udah tadi. Ada. Udah antuk belum keling. Nah, ada. Udah. Ada layangan utus. Ya Ocem, ayo tuntun. Kejar yuk. Enggak. Wah.